Grrr, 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 grrr. Il n'a pas l'air très sympathique. Grrr. Ah, coucou. Enchanté, monsieur. Désolé de vous avoir fait venir jusqu'ici, mais c'était pour une bonne cause. Ok, quelle cause? Je vais vous le dire sur mon bureau. Rebonjour! Rebonjour! Oh! Oh! Il est à vous, ce Snoopy? Effectivement. Ah, mais il est très gentil. Ou pas. Est-ce que vous vous êtes lavé les mains avant de venir? Non. Mais ça tombe bien, je peux vous faire essayer mon purée à la base de vodka. Non merci. Parlons plutôt de la cause. Ok. Depuis qu'on a testé sur des singes qui toussent, on a appris que les animaux aussi pouvaient avoir le Covid. Malheureusement pour ton chat. On a trouvé un vaccin pour les chats. Oui, non, peut-être. Et non. Il va mourir. C'est la carte! Waouh! Je vous suggère d'aller voir les singes qui toussent. Ok. Donnez-moi les clés de la bagnole. Et voilà. Merci. Et... bonne chance, mon ami. Ou mon père ennemi. On ne le saura jamais. Adieu. Bye. Ciao. À la prochaine. Adieu. Bye. Tu veux te flatter, mon beau?